Lhagao lam thupi dinga, nakin kilung tah a, ina phondoh le, itahdoh hi. Houbung miten lhagao lam phatthei, ichan cheh theina uvin. Tuni, Pultepa, nisim 6, kum 2022. Pathen ni jingkah lam aikhom toh kilhon hin. Pakai lhacha team a Upa Chungse Thangneo hin. Pa, Chapa, chule Lhagao Theng min panin hondohna ahin nei tai. Pathen loupina chang tahen, ding jing u hitin, thu ga simdoh u hite. Sang behseh jeng in, simkhel jong um maithei. Sunga thu kitah ga simdoh u hite. Songphijang Christian Church, kum 2022 kum thupi, Kipana Thupha Thahatna ti ahi. The Power of the Gospel, Rome bung 1, chang 16. Pathen loupina chang jing tahen. Amen. Ding jing u tin, thi ding a tao u hite. Ngailutna le lungsetna eichim jing uva, ka Pau, ka Pathen. Pakai tu jingkah phat in jong keiho vel khel lam pei. Nikho pha, eihoi sel neimusah uvin, ka lupnau thina banga. Thi banga ka kichol Pakai tu jingkah phat in. Na houbung miten, nangma nungjui jing kahinauva. Tukum 2022, kum bul a kona kum lhung keiya ka kilamkaina diuvin. Kipana Thupha Thahatna ti hi kahin lheng uvin, kilung tah in kahin tahdoh uvin, thensona le hondohna jong kahin nei tauvin ahi. Hiche thucheng hi Pakai nangman mangcha inlang, houbung mite kei le kabonchauva, aneo alen, ate akhang kabonchauva hiche thu hi, nangma Kipana Thupha hin keiho jeh a thahatna ahin phondoh a, ka mimal cheh uva hi, tukum a ka thupiu dungjuiya hi ka lhon a hi. Kipana Thupha Thahatna hi keimaho cheh a phondoh a um theina dingin, hiche thu kitahdoh hi nangman lhagaova neisuhhingpeh uva, ka chan cheh uva, phatthei neiboh diuvin, na lungsetna khut a kahin katdoh uve. Banin jong Pakai tu jingkah phat hin, nangma houbung miten na houin kahin jot u toh lhonin, nangma thangvahna in, soma khat, ti ngai le tolom dang dang um in theinauvin, nangman phatthei neipui diuvin Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Hiche chu, Solchah Paul in Rome mite koma ana sei, ana thot na u. Hindol khoh tah inei u, sopite hindol khoh tah inei u ti hi. Themmo pen hi jong le. Paul le bung 8-na, chang 12-na hin, Pathen thu ngai ti. Hijeh chun sopite, tahsa phetei, tahsa hinna ding hilouvin, eihon hindol khoh tah inei uvin. Ajeh chu tahsa phetei a nahin u le, nathi diu ahi, tahsa natoh chengse, lhagao a thao vang le, nahin diu ahi. Pathen thu loupi tah a iga sim nau chun, Solchah Paul in,